Matariki ki au, ko te āta noho ki te whakaaro mō te tau kua hipa, me te tau e heke mai nei. He wā mō te whakawhētai. Kia ora, ko Matangiroa tōku ingoa, ā, he uri tēnei nō Taranaki, nō Ngāti Rangiwewehi. Ko au te kaiwhakahaere o te tētahi whare hauora ko Te Nekehanga Tērā, The Movement NZ. Āe. Mō tōku whānau ake, e hia kē ngā kaupapa i te wā o Matariki. Nō reira, ehara i te mea ka kaha, ka tino noho tahi mātou te whānau. Engari, mō te pākihi, mō ngā tau kua hipa, kua noho tahi mātou ki te kai tahi, te whare katoa, ka noho ki te kai hāngi, ka noho ki te whakawhanaunga, ki te wāwāhi i ngā whakaaro, me te whakarite hoki i ētahi whāinga mō te tau kei, kei mua. Ko te mea pai hoki, ka kite koutou he ipu kei te whare whakapakari tinana. Ana, i ia tau, i ia kaitahi ka noho mātou katoa ki te tuhi i ngā whāinga mō te tau ka raua atu ki roto i te upu. Nō reira, koirā tā mātou i te whare o te nekehanga. Ko toku ao tēnei, te kaupapa o te nekehanga. He hātekehi hoki i te mea ko ētahi e mea ana au, ko tētahi taha, ko te taha ki te pākihi, ana, ko toku ao tēnei. Engari ko ngā mea e rua e pēnei ana, e peri tahi ana. Koinei te whare tuarua o te nekehanga. Koinei te whakatinanatanga o tētahi o ngā whāinga matua o tēnei pākihi, o toku pākihi. Um, nau mai haere mai ki te nekehanga o Te Rapa. Ko tētahi whāinga tino nui mō ngā tau e haere ake nei, ko te whakatū i te nekehanga ki ngā tōpito katoa o te motu. Haramai, haramai. Nei te rūma matua. Ko te tūmanako koinei te tīmatanga o tētahi haerenga nui rawa atu. E tino whakapono ana au e āhei ana mātou ki te tutuki i taua, i taua whāinga. Ko te mea matua, ko te mōhio me whai wāhi te nekehanga ki roto i te ao Māori. Koira te mea i tino pana i au kia haere tonu. Ahakoa ngā piki me ngā heke e haere tonu ana tēnei kaupapa, nā runga i te mea e whakapono ana ki te, ki te nui o te kaupapa nei. mō, mō tātou te iwi Māori. Ko te mea matua ko te whakaputa i oku whāinga, arā, ko te manifest tērā. Ka pērā au i ia rā, i ia rā. He tangata tino kaha au ki te whakaputa whāinga, ā, nā runga i te mea, ki te kore oku whāinga, kāre he tino me whai ara torotika au kia tae ki, ki tāku e hiahia ana. Ā, nō reira, ko te mea matua o Matariki ki au, ko te noho Ko te āta whakaaro mō te tau kei tua, me te whai i tētahi momo ara kia tae ki taua whāinga. Movement on three, one, two, three, movement!